פארברייטערט, גרעסער געמאכט, גרעסערע תמיכות, מער יונגעלייט, מער מאל א יאר, מיט זיינע מסירות נפש וואס מיר ווייסן וואס ער האט געהאט מסירות נפש פאר יעדע בן תורה בכל מקום שהוא, און מיר געדענקן פאר צוויי יאר צוריק ווען די ראש ישיבה איז דעמאלטס ראש ישיבה זצ"ל איז דעמאלטס געקומען דא ממש במסירות נפש גדול, ממש במסירות נפש א פאר חדשים פאר זיין פטירה, און מיט אזא מין קידוש השם אונז אלע געוויזן וואס פאר א מסירות נפש מיר מוזן האבן פאר החזקת התורה. איז ווי פאסיג איז עס אז דער קרן איז היינט גערופן לשמו ולזכרו ברכת שמואל. ווענדט זיך אין דעם, האט דער ראש ישיבה עוזר חיל געווען און געקומען, און אז ער איז שוין אז דער ראש ישיבה איז שוין געווען, האט ער גערעדט געוואלדיגע געוואלדיגע דברים חוצבים וועגן תורה בכלל, וועגן החזקת התורה, וועגן חשיבות התורה. דאס איז די קרן ברכת שמואל, און דער נאמען איז להורות אז אלץ וואס ווערט געטון איז על שמו ולזכותו לעילוי נשמתו, און באמת איז די בקשה פון מרן ראש ישיבה רבי אהרן לייב זאל זיין געזונט און שטארק, האט געבעטן פון משגיח. געוואלדיגע זכות וואס מיר האבן צו הערן דברי חיזוק אין די געוואלדיגע טעג פון הכנה, די געהויבענע טעג. ברוכים הבאים בשם השם. God give the children מהשם. כולכם היום. אין דער פסוק נשיכם, זקניכם, שבטיכם, כעס, ביז טפכם נשיכם, ביז חוטב עציך ושואב מימיך. ווי דער אור החיים הקדוש שטעלט זיך צו מיט דעם, ווייל דער פסוק זאגט שוין רעכנט אויס אלע, און דארף ער זאגן כולכם, ער זאגט כולכם, דארף ער אויסרעכענען אלע, ס'איז דאך אלץ כולל. מיר האלטן שוין היינט ליל כ"ו אלול, עס איז דריי טעג, פיר טעג פאר יום הדין, יום הדין. די אלע תורה זאל ניט זיין ווי די מציאות איז, אבער דער עצם זאך אז דו בלייבסט נישט דא, מען גייט אוועק, ס'איז ניט קיין בית עולמים, מפני מי אתה עושה עידין ואין חושבים, זאל ניט זיין ווי ס'איז. דער עצם זאך אז מען דארף געבן א דין וחשבון, דאס איז דאך אן ענין. געבן א דין וחשבון אויף יעדער מעשה, אויף יעדער דיבור, אויף יעדער מחשבה, אויף יעדער באוועגונג, אויף יעדער טון, אויף יעדער נישט טון. נאכדעם, יעצט זאג איך דיר תניא, איך וועל דיר זאגן די מציאות איז, ס'איז סתם יין בשר, ביסט א גרויסער יחסן, די אלע תורה איז סתם, דו גייסט אוועק פון דאנעט, זי בלייבט נישט דא, אבער מען גייט צו צום האטעל, צו א פענסיע, לפני מי אתה עושה דין וחשבון, סתם גיט מען א דין וחשבון, דעם מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. השם דער מהווה פון אונז, אלוקינו דער מנהיג, דער עשה עושה ויעשה לכל המעשים, מלך העולם. וואס ער טוט, ער מאכט, ער בורא, ער קען מאכן. דעריבער גלייך ווען מען וועקט זיך אויף אינדערפרי, וואס זאגט מען גלייך? מודה אני לפניך מלך! מלך. עד כדי כך, לכאורה וואלט געפאסט זאגן אני מודה לפניך. וואס איז מודה אני? רוצה אני? אני רוצה, על פי דקדוק המשפט דארף מען אנהויבן מיט נושא. דער תירוץ איז אז מ'דריקט ארויס אז ס'איז נישט דא בכלל קיין אפילו אני נישטא דא קיין זאך נאר וואס איך מודה מודה פארוואס מלך מלך שהפסח זמן הוא שנידונים בו אז מ'איז דן אויף די רש"י האט געהאט וואס טוט זיך פסח זמן תבואה, תבואה וואקסט שפעטער, פסח זמן תבואה, זאגט רש"י ניין, הכוונה איז נידונים אז מ'איז דן אויף די תבואה, וואס דארף דער תנא זאגן א לשון זאל האבן א טעות מ'דארף האבן א רש"י זאל זאגן קלאר שהפסח זמן שנידונים בו, דאס קומט דער תנא זאגן, דו ווייסט ווען איז די הצלחה פון תבואה? נישט ווען ס'וואקסט שפעטער, דאס איז שוין א פועל יוצא. עיקר תלוי אין דעם נידונים, אין ראש השנה דורך די נידונים איז אלץ תלוי אין דעם טאג.